Go. What? Ayan. Oh my God, mommy! Oh my God! Pakita mo yan, be. Ito naman oh, bibigyan na. Eh? Pero hindi man. Asa na yung sa'yo, tita? Yung sa'yo, yung ano mo. Pakita mo dali. Hindi yung isa. Ayan, sige, sige. Want to smile. Tayo nag-date tayo ngayon. Ano? Okay, one. Wait, ano? Wedding naman yun. Janice. Okay, 1, 2, 3, smile. One more. Ayan, cute. Okay, isa pa. Ayan. Huwag na kang maingay na ibabalik natin. Masaya. Naka-video kaya ako. Tit. Ayan si Jan. Ay, sorry po. Hi, Ninang Jan. Smile. Alin? Paano kay tita? Ninang Jan. Cinnamon. Ayan. Walang chocolate yan. Cinnamon yan eh. Yun na may chocolate na yun, oh. Yun. Maulo. Okay. Wait lang, baby. Di pa nga. Oh, makabang. Naku, lakad na. Sunod-sunod. Go, Janice. Bye. I believe that the past does not define me. I believe that God has a design. Go, Janice. Ride ka pa. Big girl ka na. Go. Dadaan po.